Góða kvöldið, Gretar Mar heiti ég og ég vil nú byrja á því að bjóða öllum gleðilegt nýtt ár og þakka fyrir það gamla, bæði starfsfólki og þeim sem hlusta. Gestur minn í fyrsta spjallinu á þessu ári Artúr Bogason, formaður Landssambands smábátaeigenda og nú eru nýafstaðnar kosningar og það aðeins, ríkisstjórnin aðeins farin að sýna á spilin hvað hún ætlar að gera og það má segja það að kannski gleðilegasta fyrir Landssambands smábátaeigenda að nú á að tryggja veiðiheimildir eða afla í 48 daga fyrir strandveiðibátana. Eru menn ekki ánægðir með það, Artúr? Já, góða kvöldið, ég lít nú á að Landssambandi sé bara vonandi að fá dálítið skemmtilega afmælisgjöf því að Landssambandi verður fertugt á þessu ári. Já. Og við erum ég man ekki hvort það eru 5 eða 6 ár búnar að vera að berjast fyrir þessum 48 dögum. Þeir voru settir inn í lögin stjórn fiskveiða fyrir þó nokkrum árum. Já. En paragrafið á eftir því paragrafi það segir að skuli stöðva veiðarnar þeirra ákveðnu magni að náð. Já. Þannig að þetta svona bara mótsagnakend lög. En við erum búin að vera að tuðum þessa 48 daga öll þessi ár og það nú margir með þess að félagsmanna sem hafa talið að við séum nú bara eitthvað verri að nenna tuðum þetta endalaust en það þarf stundum að juða á því sama til að ná því í gegn. Þrjóskast við. Já, og þess vegna verð ég að viðurkenna það að ég þurfti nú að spóla tilbaka og hlusta á hana Ingu Sæland aftur þar sem að þær sátu og voru að tilkynna hvernig þeir væri búin að setja saman stjórnarsáttmála og ég bara gladdist mjög og gleðist mjög fyrir hand smábátaútgerðarinnar og strandveiðimanna og þessara litlu þorpa sem að lifna við þegar þessar veiðar fara í gang. Já, og ekki má gleyma heldur fiskvinnslustöðvum án útgerðar. Nei, ég ekkert að gleyma þeim. Nei. Alls ekki og þetta er bara mjög þarft og löngu tímabært mál að koma þess gegn. Bara svona til upprýðunar það ég hef verið í fornleifagrefstri núna alveg hægri vinstri í dálítið langan tíma og tekið mér tíma á hver einasta kvöldi og farið í gegnum einhverja viku í fortíð eða mánuð eða eitthvað og notað til þess tímarit.is sem alveg á heimsmæli hverða mínu viti að þú getur bara flettu forsögunni alveg komplett og það svolítið magnað að rifja þetta upp að þegar kvótakerfið sett á 1984 að vísu blandað með sóknarmarki að þá voru banddagar trillukalla yfir allt árið 52. Já. Núna erum við búin að vera að hamast með það að reyna að fá að róa 48 daga. Já. Og það sem ennþá merkilegra að af öllum þessum leyfðu dögum þarna í fortíðinni þá máttuðu veiða með hvaða veiðarfærum sem var. Net, línu og handfærum og meira segja það var á einu tímabilinu ég held að það staði í 3 ár eða eitthvað svoleiðis. Það máttu menn veiða 100 tonn í net á ákveðnu tímabili en síðan máttu við veiða bara á hvað veiða fyrir önnur utan þess tíma. Þeir máttu vera með net í ákveðin tíma. Já, máttu veiða ákveðið magni í net þarna á ákveðnu tíma. En núna erum við fyrst og fremst bara að tala færamenn. Við erum líka bend á það að það verður að viðhalda svo kallari línu ímilnun. Já. Því það eru nokkrar útgerðir, litlar útgerðir á viðkvæmum stöðum út á landi sem beinlínis byggja sína lífsafkomu. Þetta bara líflína þessara litlu útgerða og því nauðsynlegt að viðhalda þessu. En
miðað við niðurstöður auðlindanefndarinnar frægu, stóru, Já. að þá á að eyðileggja þetta eins og ýmislegt annað sem að svo ágæta nefnd lagði til, eða var lagt til í hennar nafni. Ég skrifaði ekki undir þetta og við sögðum okkur frá þessu nefndastarfi nokkrir. Já. Og þetta nefndin sem Svandís Svavarsdóttir skipaði. Já, þetta og lét vinna. Auðlindin okkar hérna. Já. Ég held að þetta nú að kalla þetta auðlindin þeirra, því að það er alveg kostulegt að fylgjast með þessum málflutningi sem að stórútgerðin býður upp á þessa dagana. Það er enn eina ferðina, þá voru þeir ristnir upp á afturlappirnar og lýsa því fyrir almenningi hvers sem hann vill og vill ekki heyra að landið sé að sporðareysast út af frekjunni í Trilluköllum. Já. Þetta maður, og svo fer maður að skoða meðalverð hjá strandveiðiflotanum síðastliðið sumar á þorskinn og meðalverð sem þeir eru að gera upp við að mannskapin á sínum skipum, og þá munar 100-150 krónum. Já, það er mjög merkilegt að hlusta á þessu orðræðu forsvarsmanna stórútgerðarinnar vera að tala niður hráefnið sem að strandveiðimenn komi í land. Í fyrsta lagi þá er það nú að stærstu hluta þeir sem kaupa hana fisk. Já. Og þeir sem borga þetta verð fyrir. Já. Og á sama tíma þá fá þeir sinn fisk inn í vinnslurnar á svokölluðu verðlagsráðsverði eða verðlagsstofuverði, ég man ekki hvort þeir. Já. Og geru því sjálfan sig á miklu lægra verði heldur en á mörkuðunum. Og mér finnst það líka skrítið að menn sem að eru náttúrulega, það er ekki engin lögning á því, þetta eru upp til hópa sjálfstæðismenn sem tala fyrir frjálsum markaði og frjálsræði viðskiptum og einstaklingsframtakinu og öllu þessu. Og samkeppnina. Já, hvað þá, samkeppnina, að það er engir eins harðir á móti þessu frjálsræði sem að við viljum skapa í þessum efnum eins og þeir. Ég þekki marga sem segja að þeir séu meiri kommunistar heldur en sovétmenn voru á dögum. Ég er ekki sérfræðingur í pólitískum stefnum og er pólitísti viðrinni sjálfur, þannig að ég ætla ekki að fara. En þeir bara, það er ekkert, þá má ekki nota markaðinn, þá má ekki hafa samkeppni og ekki neitt í þeim dúr. Þeir bara reyna að telja okkur trúum það að landinu farnist best á því að þeir hafi bara þessa auðlind út af fyrir sig, geru upp eins og þeim sýnist, samkeppni og allt þetta er eitthvað sem er bara út af borðinu. En svo má ekki gleyma því að afkoma þeirra þátta sem borgar veiðigjöld, þar að segja útgerðar þátturinn í þessum stóru fiskvinnslu fyrirtækjum sem eru bæði með fiskvinnslu og útgerð, að það er afkoma útgerðarinnar sem borgar veiðigjöldin. Já. Það er grunnurinn af veiðigjöldum. Já. Og það þýðir það að eftir því sem þeir kaupa fiskin og læra verði af sjálfum sér, þá er stofnin sem veiðigjöld eru greitt af larri heldur en ella. Eðlilega, það er bara líkur í hlutarins eðli og síðan hef ég nú reyndar bara það eru svo fáir sem tala þetta, Arthur, í gegnum tíðina þegar það er verið að tala gallana í kerfinu og hvað er að í íslensku samfélagi. Það vantar peninga til ýmissa hluta í þjóðfélaginu og þetta væri kærkomið þó það væri bara að byrja á að leiðrétta svona hluti eins og verðlagning og fiski upp úr sjó, og þar að leiðandi myndi styrkjast þáttur útgerðarinnar. Það sem mér finnst líka merkilegt í þessu er að hérna í máli forsvarsmanns eða mannesku stórútgerðarinnar þá hikar hann ekki við að halda í fram að þetta sé bara einhver vonlausasti rekstur sem til í heimi, það er að róa strandveiðibát frá Íslandi og það sé ekkert upp úr þess að hafa. Hvernig útskýrur hún þá tillögu sem og það tilboð sem að Landssambands smábátaeigenda annars vegar hefur gert og hins vegar samtök fiskframleiðenda upp á að fá 20.000 tonn og borga fyrir það 2,5 milljarð aukalega í
gjöld til ríksins. Af hverju slær ekki forsvarsmaður stórútgerðarinnar út á læginu og segir bless, við bjóðum bara helmingi meira. Já, einmitt. Ég skil ekki, fyrst þetta svona glatað hjá kollunum að vera í þessu baxi, hvernig dettur þeim þetta þá til hugar? Já, þetta er bara góður samaburður. En það er bara þegar að sumir eins og útgerðin að fá þetta í dag, að þurfa að borga 26 krónur fyrir kílóið, en geta snúið sér við leið og er búið að færa veiðihimildnar yfir á skipið og leikta frá sér innan ársins fyrir 500 krónur. Já. Og ekki nóg með það, ef þeir vilja selja það, þá geta þeir selt kílóið á 7.500. Já. Ég skil þá vel að vilja rík haldi í þetta kerfi, sko, en það er eitt sem að, sko, málið er það að sko, þessi beljandi sem að þeir bjóða alltaf upp á ef og eitthvað að gera fyrir trillikvalla, þetta er bara þetta er bara bergmál úr fortíðinni. Við erum búin að hlusta á þetta tuð aftur og aftur og ég meiri segja hérna, ég fann hérna grein sem ég skrifaði fyrir 31 ári síðan í fiskifréttum og ég las hann yfir því að mér rámaði að það passaði eitthvað við þennan málflutning sem hefur verið að bjóða okkur upp á núna í dag og mér leiði eins og ég hef verið að skrifa hann í gær. Þetta er sama tuðið aftur og aftur. Þetta eru engir sjómenn, þetta eru engir bátar, þeir veiða aldrei neitt, þeir skapa enga atvinnu, þeir eru með handón í tráefni. Þetta er allt sama til staðar. Og hvaða fólk er þetta sem er að bjóða upp á þennan málflutning? Og það er bara komin tími til að rifja upp fortíð þessara samtaka sem að nú belgja sig út af einhverju orðræðu ábyrgar fiskveiðar og sjálfbærar. Því að hvernig höguðu þessir fýrar sér í fortíðinni? Og ég svo ég lesi nú bara pínlítið bara niðurlagið að þessari grein, hún er náttúrulega talsveit með kílengri, en ég segi ég þarf nú að fara að fá mig ný gleraugu, sko, þetta gengur ekki. Ég kallaði greinina sko alvörumenn og platmenn, þess að hafa talað til okkar eins og við værum bara hreinir og klárir, aumingjar. Og hérna segi ég restina, alvörumennirnir eru að verða ráðþrota. Baki brotnu hafa þeir verið að strita við að minnka skuttogaraflotan úr 53 skipum árið 1975 í 112 skip árið 1992. Hamast við að draga úr togkrafti þessa flota úr 50.000 hestöflum árið 1985 í 100.000 hestöfl árið 1993 og hafa farið svo nálagt tillögum fiskifræðinga, og þetta er nú kannski það merkilegasta, að það skeikar vart nema 1.000.000 tonnum og kannski 300.000 tonnum betur af þorski. Sko, þetta eru mennirnir sem að sögðu sama árið í viðtölum og í greinum að þeir hefðu varað sterklega við í alla tíð að fara fram úr tillögum fiskifræðinga. En ef að sagan er bara skoðuð og þetta er bara lagt saman að sem var kyrt fram úr því sem að fiskifræðinga lögðu til, þá er þetta á tímabilinu, þessu tímabili, 1,3 milljónir tonna af þorski. Og hvernig eru þeir velunaðir? Eru þeir sektaðir fyrir þetta? Eða fá þeir eitthvað á baukinn fyrir þetta? Nei, þeir eru verðlaunaðir með því að þessi stofn er nánast alfarið færður þeim á silfurfati. Og þetta er bara mínu viti gjörsamlega óþolandi og það þarf að breyta þessu. Og ég er að vona það að þessar konur sem eru tekna við og ég fagna því svo innilega, þess að ég hef svo mikla trú á kvenlegu innsæi, að þær hafi kjark til þess að hjóla í þetta á öllum drifum. Jú, maður auðvitað vona maður það og þeim takist það að gera breytingar og ekki bara á einu sviði heldur en á mörgum. Við þurfum að ekki bara að breyta fiskveiði stjórnuninni og búa til réttlæti og annað þess áttar í
fiskveiðistjórnarkerfinu, heldur þurfum við að skoða stofnanir sem að þjónusta sjávarútveginn eins og Hafrannsóknastofnun og annað þess áttar sem þarf að láta skoða vinnubrögð þeirra og árangur þeirra. Já, ég að vona það að þarna að nú sé einhver vendipunktur í því að það stíi fram stjórnmálamenn sem þora að spyrja þessa stofnun alvöru spurninga. Þess að við erum nokkri sem erum búin að vera að tuðum þetta í mörg ár og það sé eitthvað að og hvernig okkur svarað með þögninni. Það er bara algjör hending ef okkur svarað og þá það með útúrsóning. Og menn bara afgreitir sem einhverju sérvidringar og jafnvel bara vitlýsingar. Já, ég kannast alveg rækilega við það. Það bara komið tímið til að breyta þess. Og ýmislegt annað, svo erum við náttúrulega að tala ekki bara kvótakerfi sem slíkt og að megi breyta því víða, að þá það bara að menn standi jafnir í nýtingu auðlindarinnar. Já. Og jafnari heldur en þeir hafa gert. Já, sko, það sem að strandveiðikerfi byggir á og tilur þess með þeim hætti að það mun reynast pólitíkusum hversu vel vilja þeir eru aflamarkskerfi, þá mun það reynast þeim mjög erfitt að tróða þessu inn í kvótakerfi. Já. Og málið það að bæði Mannréttindadómstóll Sameinuðu þjóðanna sem og Valdimarsdómurinn sem að stjórnvöld svöruðu bara hluta, hefur aldrei svarað fyrir fullt og allt, að kannski bara komið tímapunktur að verði bara farið að fara onni í sauman á þessu. Því að það þarf að vera eitthvað andrými fyrir almennan Íslending til þess að geta komist af stað einhver staðar í sjávarútveginn. Já, en svo erum við að horfa á eins og núna að verða að selja nokkur tonn og þau kosta 7,5 milljarð afli af litlum krókabát. Ég skil þetta ekki og ég ætla ekki að reyna einu svona að útskýra hvernig í ósköpunum þetta má vera, sko. Það sem að mér, og ég reyndar búin að segja þetta í nokkur ár, markmið þeirra sem að eru að hasla sér meira og meira völl í krókaflamarkinu að ná því að kerfin verði sameinuð. Og þá búið að eyðileggja þennan stóra, flotta kvótapott sem að landssambandið á sínum tíma náði með sinni baráttu og nokkrir ríkir sitja eftir og geta haft það gott. Við bara sjáum stóru fyrirtækin hérna sem eru tengd í smábátafélaginu líka. Ég veit eitthvað það. Það má bara telja þessi fyrirtækju upp. Það Brím og Guðmundur Kristjánsson og útgerðarfélag Reykjavíkur og Kambur í Hafnarfirði. Síðan það Nesfiskur og smábátaútgerðin sem þeir eru með í dótturfyrirtæki. Svo erum við með Vísir, við erum með Vestmannaeyingana, Ísfélagið og svo Skinnið Þinganes og Hornafirði og við erum með loðnuvinnsluna á Fáskrúðsfirði og svo Ísfélagið með á Vopnafirði líka. Já, sko, ég verð að viðurkenna það, sko, að í einhver tíma eftir að þessi stækkun á bátunum var leyfð, að skyndilega var smábátur orðin 30 tonn, í raun og veru miklu stærri því að þetta er svo ótrúlegt hvað hægt að teygja þessar reglur, smíðareglur. Ég held séu lágmark 60 til 70 tonna bátar, þessi stærstu bátar. Að í einhver tíma eftir að þetta var leyft, þá var ég nú að vona að þetta myndi halda einhver síður og stórútgerðin, hún myndi láta þetta í friði. Nei, það rættist nú ekki og ég verð bara viðurkenna það. Ég bara búin að kveðja þennan kvóta eða krókaaflamark, búin að kveðja það í huganum. Þetta taphaðuslagur, þetta mun allt saman lenda í rammunum á þessum stóru fyrirtækjum. Já, þeir eru farnir að fjárfesta á fullu og það eru engir sem geta keypt veiðiheimildir sem losna í krókaaflahámarkinu nema þeir sem eru fjársterkir og með bankan á bakvið sig til að þegar að farið að kaupa nokkur 100 tonn eða 130 tonn eða hvað það var fyrir 7,5 milljón tonnið.
Það gefur bara auga leið. Já, það gefur alveg auga leið. Það engin samkeppni þar. Það verður engin samkeppni og það engin starfandi sjómenn sem að baksa við þetta að veiða frá degi til dag sem geta verið að fjárfest í þessu. Segir sér bara sjálft. Og svo náttúrulega í samkeppni við fjársterka aðila sem að kippa þessu bara út úr öðrum rekstri hjá sér til þess að... Já, þá munar bara ekki neitt það, sko. En mér líður svolítið, sko, í þessum slag núna, þá líður mér pínlítið eins og við séum bara í þessari smábátabaráttu sem hófst árið 1985, að við séum bara nálgast byrjunarrit. Þetta sé bara orðin blóðugur slagur það að trilluútgerð fá að lifa í landinu. Það búið að sko kvótasetja grásleppuna. Ég ætla rétt að vona það að þessi löggjöf verði afturkölluð. Það verður skoðað allavega. Ja, ég get ekki trúað öðru en að það verði skoðað því að þetta svo meingallaður gripur þessi löggjöf að á mínum tæplega 40 ára ferli í þessum afskiptum mínum að þessum málum að við aldrei séðan aðeins klúður. Þetta algjört meistaraverk og ætti eiginlega bara að prenta þetta í stóru letru og ramma þetta inn upp og vegg öllum til aðvörunar sem koma nálagt löggjafarstarfi. Já. En að öðru leyti þá svona sko við byrjuðum með einhverja 890 smábáta á sínum tíma og var skammtaður skítur og nefa og það sem var breytt í því, það var stofnun Landssambandsins á sínum tíma, bara átt að hélt að sjálfsögðu áfram því að það var að byrjað að djöflast á okkur alveg frá fyrsta degi og fyrir fyrsta dag því að sko löggjöfin sem að kemur 1984 réttar sagt hún gefin út fyrir áramótin milli jól og reyndar mjög undarleg löggjöf, hún framseldi allt vald í hendur sjávarútvegsguðsins og hann bara gaf út reglugerð. Þetta er algjört dæmalist, þetta svo dæmalist sko. Nema að hann hafði þó vit á því að átt sjá því að það var eitthvað brogað við þessa úthlutun til smábátaflotans og það var leiðréttað svona stærstu leyti og síðan hafa menn bara barist áfram. Það komið bakslög, mist kerfi sem voru fín eins og afla hámarkið okkar. Það hvarf fyrir lítið út af bara þjöstnaskap stjórnvalda og það þurfti sko dóm, ekki dóm heldur úrskurð mannréttindanefndar Sameinuðu þjóðanna til þess að þeir fara að hugsa sinn gang og settu á pínu lítið strandveiðkerfi, svona lítið og sætt svona handa einhver með örfáan kvöld en sko það komast ekki upp með það. Það til nógu mikið af sjómönnum og mönnum á Íslandi sem langar til þess að komast í svona veiðiskap. Þeir eru ekki óteljandi eins og virðist vera í hugum stórútgerðarinnar. Þetta ákveðin fjöldi manna og það sýnir sig bara best á því að mesti fjöldi strandveiðibáta síðan 2009 var 2012. Ekki 2023 eða 4 eins og maður hefði nú kannski haldið miðað við það að verð voru mjög há og allt það. En svo, nú byrjaðar áróðurinn sko, þeir mun fjölga alveg gríðarlega og bla bla bla. Fyrsta lagi, hvaðan eiga þessi bátar að koma? Og þá sagt, jú, það muni allir selja grásleppukvótana sína og hrúast inn í strandveiðikerfið. Það eru bara margir grásleppukallar sem hafa aldrei verið á handfærum og hafa engan áhuga á handfæraveiðum og myndu aldrei fara í strandveiðarnar. En þessu alveg sleppt, það bara tuðað og sko sérfræðingarnir, mestu sérfræðingarnir, þeir eru með formúlu, þeir bara setja upp Excel-skjal og það eru, sem sagt, ef það ætla að leyfa þeim 48 daga og leyfa 774 kíló af óslægum þorski á dag, þá þetta miða við því að 1000 báta, þá þetta bara svona mikið. Þetta fólk sem hefur ekki hundsvít á því sem að tala um. Í fyrsta lagi þá meðalfjöldi sko róðradaga þegar sko frelsið hefur verið sem mest í strandveiðunum því að þeir máttu sko og hefðu getað róið 48 daga bæði 2018 og 19 og var það niðurstaðan.
Nei, ekki aldeilis. Þeir náðu því ekki. Nei, það vantaði mikið. Það voru örfái bátar sem náðu 47 eða 8 dögum. Örfái bátar. En það til þess að stunda handfæraveiðar á Íslandi, þá getur ekki gengið út frá því sem vísu að þú vaknir á morgni og sólin sé að rísa og það sé spegill út í hafsauga. Þetta þekkja allir sem hafa eitthvað komið nálægt þessu, en þetta er einhver mynd sem að stórútgerðin er með í huga að það sé alltaf frábært veður og alltaf botnlaust fiskir í. Já. Það er ekki alveg svoleiðis. Nei. En það mikil undir alda núna þessa dagana hjá stórútgerðinni. Heldur betur. Og þeir láta sérkennilega og maður eiginlega opnar ekki svo viðtal eða grein eftir eða á Facebook eða annar staðar eftir forsvarsmenn útgerðarfyrirtækja af stærri gerðinni sem að ekki að bölsótast út í trillukalla og hvar á að taka hlutina og hvar á að taka hann afla og hvernig ná að fara með þetta. Mér finnst alveg ótrúlegt að það skulle alltaf vera spyrja því hvar ég að taka hann afla. Þetta eru menn sem eru í útgerð. Hvar taka þeir aflan sinn? Taka þeir hann í Þingvallavatni eða á Hálendinu? Þeir taka hann úr hafinu. Þeir taka hann úr hafinu og þangað leitað sjálfsögðu stranduði sjómenn líka. Þetta er svona kjánalegur úthúsunningur á hlutunum. Það náttúrulega verið að reyna að hafa áhrif á þingmenn sem ekkert vita þessi mál. Fyrsta lagi þingmenn og svo almenning í landin. Að verða að hræða almenning, fólk sem vinnur í þessum stóru fiskvinnslufyrirtækjum, þó að þau séu nú kannski meira hlutin orðin af erlendu bergi brotin. En það skiptir í ráðinu? Nei, það skiptir engu máli. En það verið að hræða alla sem koma nálagt sjávarút. Já. Alveg hreint. Baki brotnu og allt ting til sem hægt er. En síðan í ljósi þessa sem það eins og forsvarsmaður LIU, SFS hefur sagt að þeir sem sagt stundi svo ábyrgar og sjálfbærar fiskveiðar, þá bara aftur alveg nauðsynlegt að skoða hvaðan þetta fólk kemur sem talar svona. Hún að tala fyrir samtök sem að tóku við af landhelgisstríðunum okkar. Hvað vorum við að gera þegar vorum að reka út fyrir 3 mílur, út fyrir 4, út fyrir 12, út fyrir 50, út fyrir 200. Vorum við ekki að reka togara ryksugu flottana út á landhelginni? Til að setja einir að. Já, til að setja einir að. Og þeir byrjuðu bara að hrúa inn togurum, eins og ég var að lýsa hér rétt áðan, og vittu bara eins og enginn væri morgundagurinn og fá verðlaun fyrir það. Þetta er nákvæmlega sama aðferðin og þegar þeir fóru upp í Barentshaf, þar var bara farið uppbyttur og þar höguðu sér eins og örgustu sjóræningjar og hvernig var niðurstaðan? Jú, þeir voru verðlaunaðir með aflaheimildum í Barentshafi. Og hvað gerðu þeir í makrílnum? Þeir ruddust á stað og veittu þennan matfisk í mjöl til hvers? Til að búa sér til veiði. Nákvæmlega. Og meira sí máli við ríkið eins að þeir fengu ekki nóg eða eitthvað alveg. Þetta er svo yfirgengilegt alveg. Nú, hvernig hafa þeir farið með loðinu og ýmislegt annað, veitt þannig flóttroll og annað í þeim. Já, ég er mjög undrandi á því að jafnvel skipstjórar sem maður vill nú bera virðingu fyrir að þeim finnst alveg sjálfsagt að vera með þessa risavörpur í eins og loðnunni. Skilðu það ekki? Jú, en þetta er bara það eru raunverulega peningarnir sem kalla á þetta. Já. Þú getur náð í loðinu dreifða niður á miklu dýpi í flóttroll en þú nærði ekki í nót. Já, alveg rétt. Og ef þú þyrftir að taka hana bara í nóta þá á fiskurinn í rauninni miklu meiri möguleika bara með því ef hann heldur sér djúpt og ef hann er dreifður. Já. Þannig að þetta er bara, það er alltaf verið að reyna að ná sem mestu. Já. En annað sem að mikið skemmtilegt að vitni, ég er reyndar
að endurskrifa hana þess að ég finna hana hvergi á rafrænu formi. Já. Tölvan sem ég skrifaði hann í, hún sko löngu komin í endurvinnslu einhvers staðar. Já. Og maður hefur kannski ekki haft vit á því að prenta allt út sem maður hefur skrifað, en notabenni, þá kemur tímarit.is heldur betur stertinn að sko þetta skrifa ég, mér minnir að þessi í mars 1994 og þar segi ég og það er tekið út fyrir sviga og nú spyr ég þig, Grétar, finnst þér þetta hljóma kunnulega miðað við hvernig staðan er núna? Staða útvegsmannana framangreindu er orðin svo alvarleg að nú ráða þeir aðeins yfir 93-4% botnfisk við heimildana og hlutur þeirra í heildarafla landsmanna er komin allalega niður í 96-7%. Hljómar þetta kunnulega? Já. Já. Og þetta er árið? Ég skrifaði þetta í mars 1994. Það er 31 ár síðan í næsta mánuði. Já. Nei, þetta er alltaf sami tónnin og sama vælið og... Já, sumir bara hlutir breytast ekkert á Íslandi, sko, það er svo einkennilegt. En mér finnst... En nú er ég vongóður, sko, nú er komin einhver annar andi í þessa hluti og ég er vongóður. Við skulum vona það, en það sem að mér finnst hafa vantað og kannski í umræðinu og áróðurinn er menningalegt sögugildi þess að vera með handfæraveiðar. Þetta eru veiðafæri sem við byrjuðum að gera fyrir 1100 árum síðan. Já, ég er algjörlega ég líti á þessu menningar verðmæti. Þetta eru verðmæti, verðmæt menning sem liggur í þessu. Algjörlega. Þó að menn sé ekki með handsnúna rúllur eða... Nei, eða drægi færið hon í bátinn. Ég er nú svo heppinn að fyrsti róðurinn sem ég voru á handfæri, þá dróðum við handfærið hon í bátinn. Já. Við höfum ekki efni á kefliðin sinni. Nei. En síðast en ekki síst þarf að huga því að það sé meira jafnræði á milli þegnana í þjóðfélaginu nýtinguna á sjávarauðlindinni. Já, við getum ekki verið meira sammála um það. Og það þarf að tryggja það að ungt fólk eigi möguleika. Ekki bara með smá bát eða litlu nokkru dögum í veiðum. Sko, ég án og eftir að kynna mér að betur en það það var byrst eina 2 greinar, athyglisverðar greinar á 200 mílum þessar ungmennaveiðar í Noregi. Já. Og ég man að fyrir marglangu síðan, þá fékk ég þá hugmynd að við ættum að vera með sko ellismella veiðar á Íslandi. Þannig að þeir sem væru komnir ákveðin aldur, þeir væru bara stikkfríir með handfærin sín. Já. En ég ætla að kynna mig betur þetta með þessar ungmennaveiðar í Noregi og ég er að fara að hitta mér að hvað, 15 eða 16 ára? Ég bara kann ekki þess að tölur nákvæmlega og ég ætla ekki að... Ég sá mynd af ungri stelpu, 16 ára sem var að kaupa sér bát til handfæraveiða. Já, eins og sé, ég er að hitta formann smábátafélags eða landsambands smábátaeigenda í Noregi núna eftir bara stuttan tíma. Já. Og ég ætla að taka svona 3 gráðu yfirheyrslu á hann. Það er bara vel við hæfi. Já. Og það er dálítið merkilegt að þeir eru að minnka við heildarkvóta núna norðmennirnir. Já. En það bitnar ekki á strandveiðiflotanum. Nei. Þeir láta niðurskurðin bara fara fram á stóru skipunum. Sérðu fyrir þér að þetta er gert á Íslandi? Já. Kannski með nýri ríkisstjórn? Það getur vel verið að þeir farið að hugsa. Það nú verið að undirbúa nú þegar að það sé nú sko fallandi þyngd í meðalþyngd allra árganga í Þorstofnunum. Já. Þetta er svona fyrsti undibúningurinn undir það, þetta sé nú kannski allt að fara til helvítis svo ekki á það bætandi með því að leifa trilluköllum eitthvað. Við vorum með fulltrúa frá Hafró eða forstjóra Hafró í þætti í haust eða sumar. Já. Og þar kom það fram að það eru allir árganga léttari núna heldur en þeir hafa verið.
og allt upp í 25%. Þessi skýrsla var að koma út í bara dag. Já. Og það er mikið, það er alltaf alvarlegt ástand, sko. Já, en það er náttúrulega, hræðslan er notuð í tíma Já, og tíma. hún er mjög öflugur líðsmaður þessara vísinda. Og þeirra aðferðafræði við það að ná yfirráðum yfir auðlindinni. Já. Ég hef alltaf sagt að þessar svörtu skýrslur sem voru búnar til fyrir mörgum árum síðan, 40 árum. Já, það var 75 sem að svarta skýrslan kom úr. Já, fyrst. Þannig að það er orðið ennþá lengra síðan. Já. Það er orðið 50 ár. Já, það er 70. Nei, það er að nálgast það. Það er 50 ár. Þannig að þetta var allt leikur til að ná þessu á færri hendur. Já, það er alveg hægt að horfa á þessa sögu svoleiðis, sko. Já, þetta er bara að mínu mati, þegar þú lítur tilbaka og skoðar þetta og kynnist og hefur þekkt þessa sögu í gegnum tíðina, þá getur maður ekkit annað lesið út úr sögunni heldur en það að það var verið að plana að koma þessu á færri hendur. Já, það í sjálfu sér sko lá alveg fyrir frá upphafi. Hagfræðingar trúðu því að það væri til bóta að færri væri að róa, færri skip væri í umferð og annað þess áttar. En svo bara mátti þegar var settur kvóti á, þá var það bara ein kennitala sem fekk kvótan, það var að segja útgerðarmaðurinn. Já, sjómennir fengu ekki afþökkuðu að eiga hluti í þessu. Já, þeim var aldrei boðið það held ég. Þeim var boðið það. Það hef ég ekki heyrt. Jó, hún hlýtur á að heyrta. Og sjómannasamtökin bara afþökkuðu það. En varðandi sko þetta með upphafið á þessu, ég held að hafi verið auðveldara vegna þess að sko við skulum alveg átta okkur á því að það var engin 100% samstaða meðal LIU manna á þessum tíma og meiri segja útgera hvað hétta félag botnvörpu skipa eigandek það andmælti kvótakerfinu á sínum tíma en ég held að einn lykil þátturinn í því að menn sögðu gott og vel við skulum hlýða fiskifræðingunum var að allar götur ég hef ekki reyndar flett skýrslum eftir 1983 eins og ég bara hreinlega ekki nefndi ég er búin að vera að lesa þetta alveg aftur í svarta myrkur sko, að í skýrslunni 1983 þá segja fiskifræðingarnir eða þeir sem skrifa skýrsluna að hámars afrakstur þorskstofnsins sé 450.000 tonn og ég held að þetta hafi verið alveg risaflott beita á það til þess að lokka menn til samstöðu við þetta kerfi. Svo bara hefur það aldrei staðist. Nei, menn trúðu því að ef þeir færu að tillögum fiskifræðinga, sjómannafélög og fleiri og samtök sjómanna og margir aðrir. Ég man vel eftir þessu, ég satt fiskiþing á þessum árum. Ég man eftir þér á fiskiþing. Já, og þá var verið að fjalla þessi mál og þetta voru náttúrulega skiptar skoðanir en ekkert óeðlilegt og auðvitað trúði maður vissi maður það að margir trúðu því að með því að draga svona úr veiði og annað þess áttar og minnka veiðiheimildir að þá væri það til að byggja í haginn fyrir framtíðina en svo bara hefur það komið í ljós að það hefur ekki gert það og okkur hefur ekki tekist að byggja upp neina fiskistofna. Það er allavega erfitt að koma á það. Það er bara tölulegar staðreyndir segja að það er allt í klessu sem þið þykist vera að byggja upp og vernda. Já, þetta er eitt af því sem maður undrar sig yfir að skulu hafa kjark til þess að tala ábyrgar fiskveiðar og sjálfbærar þegar það verða loka fyrir veiðar á mjög dýrmætum tegundum eins og humri og rækjuveiðar í algjöru lágmarki og
fullt af tegundum. Bannað að veiða lúðu. Já, og eitthvað hýra og hérna eitthvað flera og bara haldið áfram með sömu messuna, sjálfbærni og ábyrgð. Hvar í fjandanum þessi ábyrgð? Já, hún engin. Ef að hendar þeim ekki, þá hún ekki fyrir hendi nema í orði. Já, ekki á borði. Hún í orði, nei, hún ekkert á borði. Og þess vegna sorglegt að sjá hvernig þetta látið þróast og svo horfir maður á að það eru einstaklingar að selja sig út úr kerfinu fyrir óheyrilegar upphæðir sem eru langt upp fyrir því sem að raunverulega arðurinn sem hægt að hafa af veiðum á þessu fiski getur staðið undir. Já. Það þarf að koma til annað fjármagn á meðan að verið að gera þetta. Já, það þetta með fólk sem talar og gerir að ég held að verið í kringum 1990 til 95 sem að ég vann heilmikið í því að koma á fót svokölluðum kvótasjóði fyrir trilukalla, fyrir umhverfisvæn kyrrstæð veiðarfæri. Og ég átti á þessum tíma þess kost að tala á alls konar ráðstefnum og fundum hist og her heiminn og ég ávarpaði þessa fundi bara og skoraði á þá sem væri í salnum sem væru að gefa sig upp fyrir það að vera grænir og styðja umhverfisvænar veiðar og ýmislegt annað eins og í landbúnaði að eins og þið segja á ensku put your money where your mouth is og ég var bara næstum því búinn að landa einum stórum bolta þegar hrunið kom á Íslandi og eyðilagði þessa hugmynd en ég tel að sé kannski bara komin ástæð fyrir því að fara á stað aftur að kalla á fjársterka menn sem að raunverulega vilja styðja umhverfisvæna hluti og verði bara farið að sanka veiðiheimildum í þess átt með þessum hætti. Já, hver veit? Það getur vel verið að það væri hægt að einhverju leyti. Já, ég trúi því að góðu hluti geti gerst og þið gerist óþálega hægt stundum. Já, það var náttúrulega menn keyptu upp laxveiðiréttindir í sjó. Já, til dæmis. Þú manst nú eftir því. Já. Orri var nú duglegur. Orri var mjög góður vinur minn og ég fylgdist mjög vel með hans starfi og við ríðumst alveg reglulega þessa hluti. Já. En enga síður þá ýmislegt hægt að gera en númer 1, 2 og 3 kannski að stjórnmálamennindir sem að ráða ferðin í dag átti sig á því að það þarf meira réttlæti og sanngirni það hvernig við nýtum. Og það þarf breytingar. Og breytingar. Það þarf að breyta þessum hlutum. Það þarf að breyta þessum hlutum þannig að réttlæti sé betur fullnægt heldur en við höfum verið að gera. Bara svo við tökum eitt sem að í þessu áróðusbulli það að verið að láta í það skína íslenskur fiskur hann missi vottanir ef að trillukallar fá að veiða aðeins meira. Það sem að ég taldi alveg frá upphafi þegar þessar umhverfisvottanir fóru nú að gera sig breiða hér á Íslandi og við erum náttúrulega fyrst og fremst að tala MSC The Marine Stewardship Council að þetta eru peningavélar sem hafa ekki grænan grunum hvað fiskveiðar eru. Nei. Og bara svona sem dæmi að þeir stimpla veiðar eins og togveiðar bara hvar sem í heiminum og ég er búin að þrá spyrja þetta fólk því að þeir hafa nokkru sinnum mætt upp á skrifstofu Landssambandsins, þeir eru reyndar hætti því. Þeir eru glóðnir hundliðir á mér. Búin að fá nóga þeir. Algjörlega búin að fá upp í koka mér og mér er bara algjörlega hjartanlega sama. Ég spurti þetta fólk aftur og aftur. Hvers vegna stimpliði umhverfismerki á veiðar sem vitað að eru
geta verið skaðvaldara hluta á lífríki botns og svo framvegis. Og þá segja þeir, bara berum orðum, við skiptum okkur ekki af notkun veiðafæra. Nei. Þvílíkur aumingjaskap. En þetta er skiljanlegt vegna þess að ef þeir myndu fara að gera það, þá eru tekjurnar þeirra farnar út gluggann. Já, já. En, Artúr, hvað segir Hafrannsóknastofnun Íslands veiddan fisk? Eru þeir að gera athugasemdir við í hvaða veiðafæri fiskur veiddur? Ekki mikið. Og þetta er spurning sem ég er búin að spyrja Hafrannsóknastofnun í svo mörg ára. Ég get farið með hann upp úr svefni. Af hverju gefur ekki Hafrannsóknastofnun veiðafæraráðgjöf samhliða veiðiráðgjöf aflamagn? Já. Og það eru svona spurningar sem maður ætlast til þess að ný stjórnvöld leggi sig fram að fá svör við. Akkurat. Þetta er ekki flóknar spurningar. Nei. Hvernig stendur á því að fiskur sem veiddur í troll með bobbingalingju eða rockhopperum og hlerum upp á fleiri tonn og sem eru að skrölda eftir botninum og er það alveg sama og veiða fisk á krók? Já, ef þú ert hálfviti þá segirðu já. Já. En málið er það að sko nú er búið að sýna fram á það oftar en einu sinni að þegar troll er dregið á togslóð þorsks eða whatever að það er hluti af fiskunum sem lendir undir bobbingalengjunni eða rockhopperunum og þeir eru bara komnið með mælingar á þessu. Vísindamenn. Ekki einhverjir aular eins og ég eða einhver annar. Það er bara vísindarlega rannsóknir sem liggja baki því að þeir kynntar hjá Hafrannsóknastofnun í vor. Já. Og hvers vegna er þetta ekki nú þegar orðið bara sjóðheitt umræðefni að þegar þú ert að nota troll við þorskveiðar þá er ekki dreginn einn frá í kottanlaðinum heldur til dæmis 1,3, 4? Já. Hvernig sem að þú myndir útfara það. En sko þetta er hérna partur af því sem maður er hissa á varðandi Hafrannsóknastofnun að hún skuli aldrei tala notkun veiðafæra? Eins og notkun veiðafæra og hvernig veiðafæri þú ert að nota skipti engu máli. Já sko, ég fekk reyndar svar við þessu fyrir alveg ótrúlega mörgum árum síðan. Ég er að vera alltaf gamall í þessu sko. Það svar kom frá Jakobi hittnum Jakobssyni. Ég var eitthvað að fjasa þetta á einhverjum fundi eða ráðstöfni, ég man ekkert það. Að hann sagði, og þetta er hlutur sem er jafnvel notaður enn þann dag í dag, að fiskur sem er dreginn á handfæri, hann er alveg jafn steindauður eins og fiskur sem er dreginn í troll. Já. Og þetta finnst mér vera svona eins og að vera með sko 2 metra rör hérna framan á hausnum. Já. Þetta er sko rörsýn dauðans. Já, þetta er, og þú getur komist að því að það sé sama hvernig þú gerir hlutina á þessum forsendum. Já. Er það ekki alveg eins hægt að fá að nota sprengiefni eða eitur? Það eru til svæði í heiminum þar sem menn notaði það. Akkur tökum við þetta ekki upp hérna? Það var ekki þægilegt fyrir skakkalla að fara út með nokkra túpur og dínamiti og slakka þeim niður og sprengja og svo bara háfu upp. Myndu þau segja, já, hann er alveg jafn döður eins og hann hefði verið dreginn á færi. Eða hvernig sem er. Nei, þetta eru svona spurningar sem maður hefði haldið að yrði kannski farið að rukka meir og betur alveg hitt. Og það er náttúrulega tækifæri til þess núna að fá menn vantarlega sem verða í til dæmis eins og atvinnumálanefnd að fylgja þessu eftir og fá skýringar. Akkurat. Og vonandi tekst það að fá einhverja meiri upplýsingar og meiri umræðu þessa þætti. Já. Og þá bæði umhverfis þáttinn og það náttúrulega, ég hef nú stundum sagt að trillukallarnir séu allt og slappir í því að benda á það hvað þeir eyða mörgum lítum úr olíu per kíló
og svo aftur það sem að gæðin á fiskinum hjá þeim og hverjir eru það sem vilja kaupa af þeim fiskin og akkur vilja þeir kaupa af þeim fiskin sem þeir eru að nota í flug samdægurs. Já, þú verður eiginlega að spyrja fiskkaupendur að því. Ég er búin að gera það og þeir vilja ólmir fá þennan að því að þetta er besti fiskurinn og ferskasti fiskurinn. Já. Hann er veiddur á morgni og komin í land miðjan dag og komin í flugvél daginn eftir. Já, jafnvel. Á markaðin eða bara í borðið, fiskborðið. Þannig að það er ekkert saman að jafna eða koma með 5 daga gamlan togarafisk og eiga þá eftir að vinna nú annað þess áttar. Einmitt. Þannig að það er ekki bara hagur trillu kallana sem slíkra. Þetta er allt samfélagið sem að nýtu góðs að þessu og verðin þau hæðstu. Já, þetta er allt saman hluti sem við bara vitum, sko. Já, en þessar vísur eru kannski aldrei kveðni. Já, það virðist ekki vera. Það virðist alltaf vera þetta hefði sama söngin. Á meðan að menn eru í svona grátkór og að væla yfir allt og öllum öðrum heldur en sjálfur sér. Og það geti enginn gert neitt gott í sjávarútvegi á Íslandi nema þeir sjálfir. Þeir eru einir færir þetta. Sko. Einir færir. En það er bara ekki þannig. Það er bara staðreynd. Sorglegt að skuli ekki vera algengara í genum Íslendinga að geta gert út. Þeir geta það er ekkert spurningu það, bara ef þeir mega það. Fá leyfi til að veiða og stunda veiðar. Þá geta þeir gert það. Fleiri heldur en sem eru handhafar í dag. Því við erum að mismuna svo heftalega fólki hvort á aðgang að veiðihimildum eða ekki og það eru peningarnir og bankarnir í gegnum tíðina sem hafa ráðið því hverjir hafa fengið að vera í útgerð og hverjir ekki og flokkskirtinni í sumum tilfellum sem hafa ráðið því hverjir hafa fengið fyrirgreiðslur í bönkum til þess að komast í það að kaupa veiðihimildir og raunverulega gera út. Já, það er ýmislegt í þessu. Þannig að en þið horfið náttúrulega björtum augum á þetta núna. Já, við bara bjartara útlít núna heldur en oft áður. Sjá í stjórnarsáttmála, ekki átti ég nú vonaði að kemist allarleið þangað. Nei. En þetta er í stjórnarsáttmála að 48 dagar verði tryggðir í sumar. Og hvað á ég að gera annað en að vera bara ofsalega kátur með það. Þegar að vera búin að tuðum þetta í mörg ár. En hvernig metur stöðuna? Heldur þau þurfa að grípa til einhverja aðgerða núna fyrir sumarið? Nei, ég get ekki ímyndað mér það. Það sem er langþægilegast fyrir þau að gera, það er að fara í löggjöfina og taka setninguna eða paragrafið sem er fyrir aftan paragrafið 48 dagana og setja það á ís í einhvern tíma og byrja því að gera bara sumarið að svona tilraunaverkefni, sjá bara hvað gerist, verða 2000 bátar á miðunum eins og sem við spáðum 2009 að yrðu eða verður þetta bara svona í svipuðu horfi og verið hefur. Svo náttúrulega er eitt sem að bara er allt til að hafa í huga. Það veit bara enginn hvernig fiskiríð verður næsta sumar. Nei, það er... Ég er alin upp á handfærum og að menn verði bara fúlir eða eru með minna en skammtinn yfir daginn með kannski skitinn 600. Ég var alin upp við 500 kíló á dag sem topp dag. Og þá, samkvæmt gögnum Háró, var þorskstofninn miklu stærri en er í dag. Sem ég held að sé reyndar tómþvæla, sko. En það er annar mál. En það verður gaman að sjá. En þú telur ekki að þurfa að fara inn einar aðgerðir. Eins og hvað? Nei, ég meina, fólk er að hugsa kannski meira til framtíðarinnar að breyta eitthvað með byggðakóta eða...
Það er í sjálfu sér bara önnur umræða, sko. Ég held að það sem er brýnt að gera varðandi strandveiðikerfið, að við erum búin að vera að fjasa í ráðuneyti í mörg ár til dæmis eignarhaldsmál á strandveiðibátum. Í dag getur við verið 1% eigandi og þá bara er allt í fína. En málið er að til þess að sé hægt að fylgjast með þessu af einhverju alvöru, þannig að þú getur flett upp í fyrirtækjaskrá, þá þarf hluturinn að vera 26%. Og við munum leggja það til, bara samkvæmt samþykktum aðalfundar Landssambandsins, við munum leggja það til að eignarhalds hlutfallið það verði fært þangað, þannig að það sé hægt að fylgjast með þessu í. Þannig að þú getur ekki róið á bát nema eiga 26%. Nákvæmlega, og þú þarft að vera prókúruhafi. Og þú þarft að vera prókúruhafi fyrir bátinn. Já, og það getur vel verið að það kippist einhverju við, en það bara er verið að misnota þetta kerfi. Já. Það var aldrei meiningin að einn maður væri að róa innan gæsalappa 5 bátum eða eitthvað í þundur. Nei. Og þessi hugmynd, hún er reyndar stólin, kemur frá Kanada, owner operator. Og það komið tími til þess að fara að nota þessa reglu í alvöru. Já. Og síðan þarf að taka á því að það er svona slattamönnum sem að lætu sig alveg hafa það dag eftir dag að veiða meira heldur en skammtinn. Og það þarf að taka á þessu og það er alveg til tæki til þess. Til dæmis bara að stór hækka sekt við því að landa umfram eitthvað ákveðið, það er ekki kannski endilega bundið nákvæmlega við 774 kíló, eins að það þarf nú ekki nema 1 fisk til eða frá. Já, bara 10 kíló til eða frá. Já, eitthvað svoleiðis, en þessu verður líka að linna. Þetta eru yfirleitt sömu aðilarnir sem að hika ekki við að gera þetta. Já. Það er hægt að hafa eitthvað svigrúm þannig að koma í veg fyrir að sé verið að fara illa með þetta. Já. En núna eru þið með náttúrulega félagsskap sem heitir Landssamband smábátaeigenda. Ætlið ekkert að senda tillögur til stjórnvalda? Við erum að fara að hitta Hönnu Katrínu bara á miðvikudaginn. Já, en ég meina bara í stóra pakkan til forsætisráðherra. Til forsætisráðherra? Já, sko, mér hefur helst dottið að í huga að senda ekki sparnaðaráð, þetta tekjuráð. Já, tekjuráð. Og bara bendin á að þarna sé 2,5 milljarður borðleggjandi. Einmitt. Og mér skilt að sé nú tillögur ýmislegt fleira heldur en endilega sparnað. Ég er ekki að einhverju að sendir svona spilling þarna að verða að benda á bara ýmsa hluti sem betur mættu fara í þjóðfélaginu og það er bara mjög gott og frábært að mér finnst þetta flott útspil hjá þetta er bara stórsniðugt og ég held að þetta geti hjálpað ríkisstjórninni í ýmsum málum og ef af 3000 tillögum þar geta notað 30 þá er það bara flott, þá er það bara gott og svo eru náttúrulega örugglega margar tillögur sem eru samskonar það er alveg svipað efni og jafnvel svipaðar ábendingar. En sko það er eitt sem að mér hefur aðeins dottið í hug sko talið í kringum þessar tillögur og allt þetta, að ég heyrði einhverjum ungum manni þar sem að hann var nú búin að vera eitthvað að rót í þessum tillögum. Hann sagði að þetta væri sko mikið til á ákveðnu sviði og það sparaði sjálfur sig kannski eitthvað voðalega lítið þó að yrði farið í það allt saman og blablabla. Málið er það að fólki kannski ofbýður ekkert endilega bara peningasóun. Þetta er líka kannski spurning svona ákveðna ásýnd og siðferði. Til dæmis eins og einn sem að ég er mjög hlindur, það er að banna áfengis veitingar í veislum ríkisins. Bara bannaður. Og þó að sparaði bara 500.000 skall. Það skiptir engu máli. Það er örugglega miklu meira. En ég segi sem svo, þá er það bara móralst. Flott mál. Það voru nú ráðherrar til sem ekki veittu áfengi í sínum veislum. Já, kannski. Já, ég man nú eftir því að Jón hvað hét hann? Sigurðsson? Nei, ekki Jón Sigurðsson, heldur Jón Já, býtu. Er ég... Nei, hann heiti Jón. Já. Úr sveitinni. Já.
bóndi. Já, ég svo mynd á hana bara fyrir stutt síðan. Já. Kristjánsson. Nei, ekki Jón Kristjánsson. Hann veitti nú áfengi. Ertu viss? Já, þetta var... Þú hefur reynslu að því sem sagt. Já. Nei, þetta hefur ráðherrar hafa tekið. Já, ég man nú eftir því að helvít hann Össur, vinnu minn, hann neitaði að gefa okkur að drekka nokkuð skaphalu. Já, svo náttúrulega mætti sníða þessu einhvern farveg. Það þarf ekki alltaf að vera brennivín í opinberu veislu. Já, ég nenni nú ekki að tala um brennivín, sko. Nei, það má ekki enga til þess. Nei, ég segi svona, við erum að tala um En þetta væri svona atriði sem væri svona mórals. Já, en það er væri hugsandi fyrir Landssamband smábátaeigenda að koma með einhverja tillögur varðandi. Já, það er ekki Landssambandi til, ég get bara sett. Já, við geta það. Er þetta ekki opið alveg til, hvað, 20. og eitthvað? 23. Já, ég ætti að setjast niður eitthvað yfir þetta. Já. En eitthvað annað meira á lokum? Þetta er nú orðið ágætt hjá okkur, klukkutíma spjall. Nei, ég er bara voða kátur í sinnið í þessa dagana og vona að ég hafi bara fulla ástæðu til. Já. Og við skulum bara vona að þetta sé allt á réttri leið. Já. Þakka fyrir í dag. Þakka fyrir mig. Takk. Bless.